Timano bitima khangkelaisi sambo tangthok. Hingke omo busilaijak ba silaijaknai buskango chini yaka tangjaknai baike जों samung tangnai o kokno silaimung phaio salaimani bisingtwi khaio kono kha kheglaijani kok ekdum kwbui kok bo chini takuk chini yot leaders rok samani bo jekono party ni phano wngthok chini leaders rok samani kok bo si main hingke ani kaisa sungmung phaijago ba jotoni thanio ai যুক্তি নাইলাইবানি hai musukjago kongkha जों development hai khaba beneficiary ni bisingtwi khaiwi development toboi chini Dopha no जों yok sama roi manai hai hnoi chini bwkhao confidently जों wasoi dana mano ani kokhe bos development ni bisingtwi unnoyon ni bisingtwi no जों Dopha no bo yok sama roi manai hai hnoi wansung phaiba sung phaijago manai da जों haikhe development ni bisingtwi beneficiary ni bisingtwi unnoyon ni bisingtwi जों gang or jaga kisa sathai phaijago maike sathai phaijago mole chini yot leader song sai thangkha je 30 বছর কংগ্রেস খাইখা বনি পরে সিপিএম খাইখা বনি পরে বিজেপি ফাইখা কলক কলক জরা রঙইনি জানজানি জরাও রাজনীতি খাইখা সুশাসন খাইখা শাসন খাইখা ডেভেলপমেন্ট বখা উন্নয়ন বখা বেনিফিশিয়ারি বখা মামু মা বাইখা দালার কই Maya ya mau. Hoyto ang maya nung maya bo mau. Kaisa sarkar phaikhe obosai sarkar pokho tongnai borok kisa mako phia ani Tripura sano mangu ba o Tripura raijani borok no mau kwbui kok bo dalaria. Hingke tabok ani sungmu wngkhangkhe yok sama nangjakmani kok. Angkhe yok sama nangjaknai borok. Hingke development hai ko unnoyon ni bisingtwi khaiwi जों yok sama de mano bo kaisa ani sung ar yok sama manani bangui thangkhangkhe जों o 30 বছর 25 বছর 10 বছর রাজত্ব খাইনি সিপিএম কংগ্রেস বিজেপি বরন সাগো o ha sakao illegal immigrants bangui phaimani bo subani amolo sobani sason kalo o kogno sungthai phaijago development phai tongo beneficiary phai tongo o jora rogo boni sathe illegal immigrants bari phai tongo si 10 বছর খাইনি ই সাগো phaio 25 বছর খাইনি সাগো bo phaio 10 বছর খাইনি সাগো bo phaio illegal phaio ne tong phia development sathe Dopha no yok sama ronai bangi o ha no yok sama ronai bangi khorang keno no tisa bomani nugia o somoyo bo chini Tripura sa MLA tongo MP tongo leaders tongo जों khorang tisa mani nugboya khorang tisa jagia কিন্তু development unnoyon tong khai tong jotha sombhob jana jaja chungmani jorate hingke ani sungmung wngkha जों development ni bisingtwi unnoyon ni bisingtwi beneficiary ni bisingtwi yodi जों Dopha yok samani manai wngkhangkhe जों asuk bigoto borsor romoi kwduk borsor romoi sarkar chai thamaikha boroni sago tamani Dopha yok sama mali angla ani sung tamani Dopha yok sama mali angla beneficiary ni bisingtwi Dopha yok sama manai hingke tamani Dopha yok sama mali angla Dopha yok sama kaisa alada byapar hingke जों bwskang nuk tongo 10 20 30 haike sason khai thangbai mani beneficiary wngui tongo unnoyon wngui tongo কিন্তু Dopha yok sama mai Dopha yok samani khorang tisa nai kwrwi chini bwskango hingke nirok sai mano je
बेनिफिसियारिनि बिसिंथि खायैनो उन्नयननि बिसिंथि खायैनो डेभलपमेन्टनि बिसिंथि खायैनो तलक तलक ऑटोमेटिकली दफा yok sama manai hai hindi rok question khai man sungthai bo phai om hai development ni bisingti khai no dopha yok sama manai automatically angoi thangnai develop khang khelai unnoyon khang khelai beneficiary ni bisingti जों अ प्रश्न khai man আর যদি angoi mano khang khelai ani somo khা 30 বছর 25 বছর 10 বছর রাষ্ট্র খাইনে খাই থাঙ্কা তানি या पाइथाक आनि काइसा सोंमु ओंखांखे जे पलिटिकेल दफानि खरां तंनाय अ हानो yok samarनाय अमहाय खरां तंनाय निरनि बुसकांगो अमहाय पलिटिकल से तं अमहाय राजनैतिक दल दे तंखांखे बुसकांग तबदि आ तंगै बुसबा तं स्राय स्राय खाय बसे आनिको बेनिफिशियरि बेकबां मा जों बुगिखा उन्नयन खायनाय हनै गोबां मा बुगिखा माबो माखा Pia yok sama kere. Illegal immigrants bangruk oh hasakau. Boni mukti sinam. Boni mukti ni bangui korang ti sana omai kono political party deto. Jini oh hasakau. Tong khang kelai. Dopha ni korang yawa gana. Dopha ni korang khawa gana. Omai jodi si political party oh hasaka tong khang kelai. Jini oti prasa hawa tong khang kelai. Bus kang to bodi ni ro. Bos yani sing. Hambai sayat. Kuyaro ku. Pia parza khang kelai. Nakasan. Hambai.